Horas ma di hita saluhutna, pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, anak patoluhon ni ompunta Si Raja Lontung. Dison ahu nuaeng na laho mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na binaen on. Jala pollungkon dainang ma komen ni ise jala dia ma pollungna asa nialusan dohot denggan. Dison ro komen ni si Yanto Samosir. Gabe, gabe, torus dainang. Ahu ma jo mangkomen bah tu hamu bapatua. Ai boasa sai hamu torus markampanye di YouTube on, asa gabe mangihuthon marga Pandiangan sude pinompar ni Si Raja Sonang? Oh. Ima jo parjolo. Boasa hamu sai markampanye di YouTube on? Markampanye di YouTube on. Gabe ma di damang. Songon na mangalusi komen ni amanta Yanto Samosir. Yanto Samosir. On do sidohononku tu damang. Ahu dison ndang na kampanye. Ndang na kampanye amang da. Alai mambaritahon barita na uli i, barita na nipatolhas ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan i na sangap i. Jala on, ndang na mangulakhon on amang da. Naung adong hian do on amang da. Alai lupa. Alani naung lupa i ma amang di hita angka pomparan on, dipasingot ampo na so bagasan i hita muse, ingkon pataridaon marhite zaman saonari on, alani angka YouTube so nuaeng on damang da. Jala ndang na mambaen asa damang gabe marga Pandiangan, daong. Jala sian mulana pe, molo ompunta i, kan nga jotjot hudokhon, marga Pandiangan do na amang. Hita do pomparan on dung tu toru lupa. Ndang na mambaen ho amang, mambaen pomparan on asa gabe Pandiangan, daong. Manungguli naung adong i hian. Ndang na mamaksa ninna. Ndang na mamaksa amang, i do sidohononku tu damang amang da. Gabe ma taringot tu pollung ni damang sinangkaning. Jala dia muse pollungna inang, dokkon dainang. Boti ma iba. Oh. Patudu hamu jo tu ahu salah satu marga pinompar ni Raja Sonang, naung gabe berobah marga tu Pandiangan nuaeng on. Oh, gabe. Gabe ma. Molo songon i do pollung ni damang, alusanku dohot denggan. Jala nunga mansai godang, ndang na holan sahalak amang da, ndang. Nunga godang naung mamangke on, jala naung mangulahon on amang da. Nunga. Alana iboto ompungna Pandiangan. Jadi na hudok tu damang. I do hudokkon di angka naung ari-ari naung salpu i, asa lam tangkas botoon ni damang dohot berengon ni damang. Tanggal 2 bulan 4 on, hita pomparan ni ompunta na sangap on, marhumpu hita di Kandis di Simpang Pipa. Asa lebih lengkap, lean damang nomor ni damang, asa boi hita langsung mangkatai amang da. Asa disi hita maroari, asa hupatuduhon ise do pomparan ni ompunta Si Raja Sonang Pandiangan i, naung mangihuthon polana i jala mangulahon amang da. I ma sidohononku tu damang Yanto Samosir. Gabe ma. Dia muse inang, dokkon dainang. Molo adong sahalak pe dipatudu hamu, ahu manguduti gabe marga Pandiangan, alai dohot catatan, unang mangarang-arang. Gabe. Gabe ma inang. Jala, nunga hupaboa ma amang. Nga hualusi hulala hatami. Asa lebih jelas dohot tangkas, ro ma damang da. Tanggal 2 bulan 4 di Simpang Pipa Kandis amang. Asa lam tabo hita manang lam patar parpollungonta on amang da, gabe ma di damang. Dia muse inang, adong dope inang? Ai na maralus ni, patudu hamu jo da hatop, asa hatop ahu gabe Pandiangan, mauliate. Oh, gabe ma, gabe, gabe. Nga singkop be hulala i. Gabe ma di damang Yanto Samosir, horas jala gabe. On muse komen ni Haroan Pakpahan. Oh, dia muse inang, dokkon dainang. Horas di hita saluhutna, ahu marga Pakpahan, sasintongna diboto pinompar ni Raja Sonang do na sian Pandiangan do si Raja Sonang i. Jala sasintongna, las ma rohanta nga mansai torop pinompar ni Pandiangan nunga 10 marga. Alai adong tona pinompar ni si Raja Sonang. ala ni arta sian amangborunta Guru Sidongdangon. I ma jo. Gabe. Oh. Nunga 10 marga, inna. Dohot adong tona sian ompunta si Raja Sonang. Tona ni ompunta si Raja Sonang, ala ni arta sian amangborunta. Arta na sian amangborunta. Mandok amangborunta Guru Sidongdangon ate. Gabe. Hudok ma jo damang. Sadangkon sian anak patoluhon ni si Raja Lontung, i ma ompunta Toga Pandiangan. Ha? Sian on hita tu toru, i ma na gabe marga Pandiangan. Iboto damang do pomparan ni ompunta Toga Pandiangan. Jala dung sian ompunta Toga Pandiangan tu toru, nunga mamangke marga Pandiangan. Molo didok sisada ompu anak patoluhon i, ai berarti ingkon sada do marganta tu toru. Sada. Ai molo pala, ba idia do gabe 10 ompu, 10 margana, nga ndang ai toho memang. Berarti molo 10 mansam, ba 10 margana ninna damang nangin. Berarti nga tung pajengjeng be songon na i rohami. Jala tangkok hita saotik nai amang. Bereng hita raja jolo ni ompunta si Raja Lontung, anakna na siangkangan, ise ma i? Pomparan ni ompunta Toga Sinaga amang da. On do umbahen na sai salu tau mangida pomparan ni ompunta Toga Sinaga. Molo dungkar pe imana manang tubu tu portibi on Sinaga, mate pe imana tong marga Sinaga amang da. Ndang ai nunga didokkon halak on marga Monor, Ompu Ratus, dohot marga Uruk, daong. Paling luar biasa molo pomparan ni ompunta si Raja Lontung siangkangan on, on ma na sanga salu tau mangida. Jala molo di hita pomparan ni ompunta anak patoluhon ni si Raja Lontung on, sanga berbeda dope tu pomparan ni ompunta Situmorang dohot Nainggolan, Simatupang, Aritonang, Siregar. Molo jumpa hita songon Nainggolan, marga aha do amang? Parhusip. Bah, i do. Nainggolan do hami ate, i do Nainggolan. Berarti Nainggolan Parhusip do. I do bah, Nainggolan Parhusip do hami. Alai molo di anak patoluhon on amang i, marga aha do amang? Pakpahan. Ai Pandiangan Pakpahan do? Ndang. Huakui hami do hami dungkar sian Pandiangan. Alai anggo hami ndang marga Pandiangan. Pakpahan do hami. Amang, tangkang na i ate. Jala nga mulahula ho do amang. Molo di tingki umur ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan i, pitu sundut sahat tu toru amang, dipangke do marga Pandiangan sude pomparan on amang da. Dung pitu sundut tu toru pe lamu nunga i non, masuk ma angka bajibaji, ala naung marsibuatan muse, marsiolian, gabe ndang dipangke be marga Pandiangan i amang da. Ndang 10 marga, sada marga 10 ompung do ninna. I do, i do didokkon pomparan ni ompunta Toga Pandiangan anak patoluhon ni si Raja Lontung, sisada, sisampulu ompu, sisada marga. Ndang 10 marga. Ndang 10 ompu, 10 marga amang. Nah, sisampulu ompu, sisada marga. Ompunta na 10 on, sada margana amang. Unang gabe suhar damang da. Gabe dia muse nang. Alai adong tona tu pomparan ni Raja Sonang, ala ni arta sian amangborunta Guru Sidongdangon. Gabe naeng dipusa Ompung Raja Humirtap ma anggina. Jadi dipaboa boru ni ompu i ma. Martabuni ma ho amanguda. Nga naeng pusaon ni bapa ho, laos ala ni i do umbaen sude pinompar Raja Sonang marboru hasian tu boru Pandiangan. Ama. Hudok ma tu damang ate. Mungkin ra ndang diihuti ho mulai sian awal ate. Sian dia do mulana gabe adong muncul hata na marboru hasian on? Nga mulahula ho amang tu paboa. Molo partording ni boru hasian di pomparan ni ompunta Toga Pandiangan anak patoluhon ni si Raja Lontung on, ndang ho amang, ndang si Samosir, si Pakpahan, si Tinjak, Harianja dohot si Gultom na marboru hasian tu boru Pandiangan, ndang. Ndang sanggup ho amang marboru hasian, ndang. Boasa? Molo boru Pandiangan, boru ni Pandiangan Pande dohot Pandiangan Sitorus, boru hasianmu. Na nitubuhonmi amang, boru aha? Alai na sanggup marboru hasian, ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i, on do na marboru hasian tu namborunta si Saroding boru Pandiangan. Ala ni aha? Ala ni aha? Nunga hupatorang di amang da. Nga tangkas diihuti damang. Ndang ho amang marboru hasian, daong. Jala muse. Ndang lepel ni ompungta on marbada songon i amang da. Tidak. Ndang gulu. I do sai didok ompungta i, au amang, ndang ompung ni arta au da. Ndang ompung ni sipanganon, daong. Ompung tondi do ahu damang da, ompung panuturi, i do pollung ni ompunta i. Ndang gulut di arta ompungku si Raja Humirtap Pandiangan, ndang gulut di arta ompungku si Raja Sonang Pandiangan, tarlumobi ompunta Raja Parhutala na sangap i, ndang gulut-gulut di arta damang da. Jala songon na hudok nangkaning, molo ringkot do di roha ni damang on, ro ma damang tanggal 2 bulan 4 tu Kandis Simpang Pipa, asa pajumpa manang patumpol mata ni dengke tu mata ni doton amang da. Jala nunga hupatorang naung salpu i. Parjolo do ompunta si Raja Sonang Pandiangan marurat marbulung tu portibi on, baru pe asa ompunta si Raja Humirtap Pandiangan. Boru ni ompunta si Raja Humirtap na dia mangalualu tu ompunta si Raja Sonang Pandiangan? Anak ni Posa. Anak ni Posa, inna imana. Ndang ada, na dia ni amang, da. Jala nunga hupatorang YouTube naung salpu i. Ompunta si Raja Sonang Pandiangan on do parjolo tubuan anak, tubuan boru tu portibi on, sian ompunta si Raja Humirtap Pandiangan amang da. Jala paboa si Gultom i. Jala muse. I do sai do ompunta. Di tingki dung tubu ompunta na margoar si Gultom tu portibi on, ro do ompunta na sangap i Raja Parhutala mandokkon tu ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Ale anakku Sonang, ia haham na tading di tano urat on, sampe sadari on ndang adong dope tubuan anak. Ima ompunta Raja. Inna ompunta si Raja Parhutala tu ompunta si Raja Sonang. Asa lehon damang jo, asa taruhon damang jo pahompungku anakmu, ima na margoar si Gultom i. Anggiat tung dijou tua ni anggina nang tua ni hahana. I do parenta sian ompunta Raja Parhutala Pandiangan pada hatiha i. Dioloi ompunta si Raja Sonang Pandiangan do poda ni amongna. Ditaruhon do amang ompunta na margoar si Gultom on, anak buhabaju ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan on tu tano urat. I do. Dung dimomong hata songon ari amang da, dung disonduk ompunta si Raja Humirtap Pandiangan, ima ompunta Pandiangan Gultom on, na margoar si Gultom on, di tano urat, mangasi ma panompa i, amang da. Jumpang ma tingkina, dapot di arina. Mardenggan pamatang ma ompunta boru na nialap ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan, ompunta boru Simbolon. Ai ompunta Raja Humirtap on tong do mangalap boru Simbolon amang da. Manggora ma pamura amang, dapot ma di tingkina, jumpa di bulanna, sorang ma sada dakdanak baoa, ima ompunta na margoar si Pande, ima nidokna Pandiangan Pande. Asa boto damang da. Ndang dope bulungna i, ndang dope bulungna. Jadi ndang adong dope si boruna amang, bulungna. Daong. Jadi unang pajolo-jolo hita amang da. Ia dung lamu malo ma mangkatai na margoar si Gultom on amang da. Buhabaju ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan on. Digora imana ma ompunta si Raja Humirtap Pandiangan on. Dijou ma songon hata songon ari, bapa inna imana. Alai ro ma ompunta si Raja Humirtap mandokkon. Ndang bapa ma au amang da. Bapatua. I do molo hita pomparan ni ompunta na mangihuthon poda ni ompunta on, molo tu bapatua ndang boi dohonon holan bapa manang among. Alai molo tu amanguda boi do dohonon holan bapa. I ma perbedaanna, jala molo naeng ringkot do di damang, boi hupatorang tu ho muse aha do lapatanna on. Molo tu bapatua ingkon dohot bapatuana i. Alai molo tu bapauda boi do dohonon holan bapa. I ma partordingna pada hatiha i. Dung i, dung didok ompunta si Raja Humirtap Pandiangan ma songon i tu anakna, tu tubu ni anggina on, na margoar si Gultom on. Bah, ai ise dope bapakku naeng, inna rohana amang da. Dung i, idia do bapakku hape, inna. Ai nunga lamu iboto roha. Jadi dung tubuanana ompunta si Raja Humirtap Pandiangan, tubu ma Pandiangan Pande, mangihut muse dohot Pandiangan Situan Suhut, dua ma anakna. Ditaruhon do amang ompunta na margoar si Gultom on, Pandiangan Gultom on, tu Onan Runggu. Jala diiring ogung sabangunan do amang da. Diiring-iring ogung sabangunan mulai sian Tano Urat sahat tu Onan Runggu. Paboa balga ni roha ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan dohot ompunta si Raja Parhutala Pandiangan. Busukku ma jo damang. Ndang tubuan urat emang. Husungkun ma jo damang. Molo na naeng diseat si Raja Humirtap Pandiangan do ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, molo na naeng marsiseatan do on amang, leanonna dope on, oloanna dope on amang. Alai ala ni aha umbahen na gabe tarida songon ari songon i muncul manang angka hata songon i? Ala ni aha? Ala ni bajibaji. Ai on nga dibajibaji halak ho amang, nga masuk pihak ketiga. Nga ibaji ho amang, nga ibaji pomparan ni ompunta si Raja Humirtap, nga diprovokatori asa lam do. Alai dohonon ni damang ma annon, asa torop do hamu Pandiangan ninna damang. Ai ho do amang Pandiangan. Do. Jadi ndang holan di marga pomparan ni ompunta si Raja Sonang na mandok songon i, ndang holan di pomparan ni ompunta si Raja Humirtap na mandokkon songon i. Ai sian marga na asing pe adong do songon i mandokkon. Ai songon on do ompungmu mulai na jolo, ujungna lamu dao, lamu posi. Bajibaji i amang da. Iya, madong boru ni ompunta si Raja Humirtap. Jadi di tingki na mangalangka i, na pabolak jampalan i ompunta si Raja Sonang tu Onan Runggu, ndang adong dope tubuan anak, tubuan boru ompunta si Raja Humirtap. Ndang sohot dope. Manang na sian dia dope amang dapotmu pollung on, ndang huboto. Aja sai boto damang, asa rimang-rimangi damang ma i amang da. Gabe ma songon na mangalusi komen ni amanta ise nangkaning? Haroan Pandiangan. Haroan Pandiangan. Iya. Haroan Pandiangan. Haroan Pakpahan. Haroan Pakpahan. Naeng Pandiangan nama Haroan. Oh, gabe ma, gabe. Jadi manguduti muse. Oh, gabe. Amanguda, nga naeng dipusaon ni bapa ho, laos ala ni i do umbahen sude pinompar Raja Sonang marboru hasian tu boru Pandiangan. Nunga nangkin kan? Nunga, nunga. Alai anggo didok roha nian, na jolo ma i, tu jolona nama siulahononton angka na denggan, na denggan nama taulahon, marsada sude pomparan ni Pandiangan nang pe marsibaen margana be. Gabe. Horas. Marsada inna imana te. Gabe ma damang. Jala hatami do nang paulahonku tu ho. Jala iboto damang do hata marsada. Jala dison do hita pomparanna on na sering keliru. Dia do lapatan ni hata na marsada, amang? Marbeda do amang na marsada dohot na marpungu. Asa hudok tu damang. Molo marpungu, boha amang? Molo dipapungu, contohna amang da, dorbia. Molo dipapungu contoh dorbia, nga ison amang lombu, nga ison hoda, nga ison horbo, nga ison be angka dorbia na asing. I ma molo marpungu. Alai molo marsada amang, hudok ma tu damang. Molo lombu do di jolo, lombu ma torus amang sahat tu pudi amang da. I do na marsada, sada. Jadi on pe amang, asa taboto manjagung-jagung di pingkiranta. Molo na marpungu asing do tu na marsada. Hape nga idokkon damang marsada, alai ndang iboto ho amang mangarimangi, ndang ipatotar ho. Hata ni na marsada amang, asa iboto damang da. Sama-sama. Molo i na di jolo, i do nang tu pudi amang. Sada. Jadi marsada i do ompunta i amang da, dohot namborunta selain marsada hamu inna i. Ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Ompunta si Raja Humirtap Pandiangan. Molo si Raja Humirtap Pandiangan on, marga Pandiangan, i do umbahen na turunanna tu toru sude, marga Pandiangan. Pandiangan pande, Pandiangan situan suhut amang da. Ompunta si Raja Sonang i, iboto damang do, iboto angka pomparan on do saleleng on, marga Pandiangan. Berarti turunan on pe tu toru, dohot i pudina, uduranna tu pudi songon i manang tu toru, ba marga Pandiangan ma amang. I do lapatanna marsada, sada baen batur-baturmu, manang antal bolonmu, manang gurek-gurekmu. Dia ma i? Sada, Pandiangan do sian ginjang, Pandiangan ma tu toru. Pandiangan do sian jolo, Pandiangan ma sian tu pudi angka pomparanna amang da, dison do. Alai dison ingot. Ndang adong mamaksa songon ari on. Unang ipaksa, unang, tidak. Na lomo do roham amang, dihuti, ndang lomo roham, sudah. Ndang adong dison paksaan amang. Alai jagung-jagung damang ma i, hata i di bagasan pangaroan ni damang. Boi pe muse adong na asing, baen damang asa hualusi dohot denggan. Horas ma di damang. Gabe ma.